ทั้งยิ่งใหญ่ น้ำพระทัยเมตตามหาศาล แม้จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่หวั่นไหว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ กรุณายิ่งใหญ่ ช่วยฉุดเวไนย จนถึงฝั่งธรรม Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. ทุกดวงตาคอยดูแล อยู่ทั่วทุกแห่งหน ฟังทุกคำอธิษฐาน คำร้องขอจากเวไนย หัตถ์ทั้งพันโอบอุ้มทุกดวงจิต ให้ผ่านพ้นไป เป็นได้ทุกอย่าง เพื่อโปรดเวไนยให้ถึงฝั่งธรรม Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. นอบน้อมเทิดทูนบูชา รักพระพุทธเจ้าสุดหัวใจ ทั้งกายและใจอ่อนน้อม อ่อนโยนเสมอดิน ศรัทธารู้คุณค่า ทุกๆลมหายใจ หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญู Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสและถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อนกัลยาณธรรมทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่ได้เข้ามาร่วมกันสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิแผ่เมตตา ก่อให้เกิดซึ่งชีวิตที่ดีตลอดทั้งปี เช้าวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2564 ในเวลา 6 นาฬิกา เราท่านทั้งหลายได้ตั้งความปรารถนา เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงทิพยวิญญาณ ของอดีตบูรพมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ และน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ตลอดถึงหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ และตั้งอธิษฐานภาวนา ขอให้เกิดซึ่งความเป็นมงคล นำพาชีวิตของเราเป็นผู้ลิขิตชะตา สร้างวาสนาด้วยตัวของเราเอง กับการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทุกเช้าก็ดี และก่อนนอนก็ดี ต่อจากนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรม ผู้ตั้งมั่นในความดี ผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหวที่ได้เข้ามาแล้ว นะ ได้พร้อมใจในการสวดมนต์ไปพร้อมๆกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, dūrato ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅgha, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ mānī nopharāt sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. พอสมควรแก่เวลากับการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ต่อจากนี้ขอนิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรได้เข้าสู่การทำสมาธิ ตลอดถึงญาติโยมญาติธรรมทุกท่าน ได้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถท่านั่ง เข้าสู่การเจริญจิตตภาวนา ตั้งตัวให้ตรง ดำรงคงสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สติกำหนดที่ลมหายใจเข้าออก ตั้งจิตภาวนาในใจว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีรวม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม จนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ และหลวงตาม้าเป็นที่สุด เมตตารวมบุญบารมีที่ข้าพเจ้า เคยได้สั่งสมอบรมมา จากอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ อันได้แก่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์ในปัจจุบัน และข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายบารมีทั้ง 10 นี้ เป็นพุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควะโห ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำบารมีทั้งหมดนี้ แผ่มายังตัวของข้าพเจ้าเป็นเท่าทวีคูณ เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้นำมาเป็นกำลัง ในการช่วยเหลือชาติ ศาสนา ราชบัลลังก์ หมู่คณะ สรรพสัตว์ และมนุษย์เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย นะ ให้เราท่านทั้งหลายได้กำหนดด้วยสติพิจารณาความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนเกิดตามกรรม กรรมในอดีตเราย้อนไปแก้ไขไม่ได้ ส่วนกรรมใหม่ในปัจจุบันนั้น เรายังสามารถสร้างใหม่ให้ดีได้ อย่าให้อดีตมาบั่นทอนกำลังใจ เมื่อเราแก้ไขผู้อื่นไม่ได้ จงย้อนกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเอง ขัดเกลากิเลสของตัวเอง ให้รู้จักความอดทนมากขึ้น ขันติบารมีก็จะสะสมเพิ่มขึ้น อกุศลกรรม กรรมฝ่ายชั่ว ก็ลดลง น้อยลง นะ ให้เราพิจารณา จิตในจิต ก่อให้เกิดซึ่งเป็นภูมิจิตภูมิธรรม ให้เข้าสู่ในกระแสของธรรม นะ พิจารณาด้วยสตินะ พอสมควรแก่เวลา ก็จะนำพาท่านทั้งหลายแผ่เมตตา ปรับภพภูมิไปยังทั้งสามแดนโลกธาตุ ส่งวิญญาณโดยบทสัพเพ โดยพร้อมเพรียงกัน สมควรแก่เวลานะ ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ รวบรวมสมาธิ แผ่เมตตาภพภูมิ ส่งวิญญาณในบทสัพเพพร้อมกัน Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล บุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานท่านทั้งหลาย คนเคยร่วมการงานท่านทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลี ขออนุโมทนาบุญกับเช้าวันนี้กับการสวดมนต์และร่วมกันทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ตลอดทั้งปีในช่วงโควิดนี้นะ ตั้งใจรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkha sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขออำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงได้ประสิทธิประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ นึกหมายสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะ กับการสวดมนต์เช้าวันนี้พอสมควรแก่เวลานะ ขอให้เราท่านทั้งหลายจงมีความสุขในการใช้ชีวิตตลอดทั้งวัน ห่างไกลจากโควิดทุกคน เอาละ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆ กัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.